Bota sa kono keren lagi di ba. Ubi sengka amon logi jal kan kasar kasar. Kalau lagi tu. Has biang nah nai berapa? Ada apa nongkong nongkong. Yang iya sepan kumana mo. Langsung kena. 3 meter dan kamu? 3 meter. Oh. Iya yang kasar. Hah? Boleh. Gua udah. Kompor mana bro? Ya, udah kasih. Sar tini bo thai jaga bo berkir khanya jaka. Hambai. Mo chini Ozan Pathlaya Ghat BC under Pramodnagar subzone Sipajala zonal ni under oro total 3ta samung khalajagui tongo chini pulya sang naikha chini MDC CDF phanni rangbai je mud leveling khalai rangmani hingka tabo chini zonal tui 2ta boxel khalajagui tongmani omno kisa naginani hini phailmani obhaikeno tini kwbangma jaga thana tongphano tini oro no ler thangka omon pore kwbangma samung tongmo tini oro naija phaimani samung thik thak no cholai tongmayo mud leveling rokbo kahamno kisa je hani kasanan baga hana ramana abo kaham ke ungko rjakliya abno teisa kaham ke rwnai khlainan bagai sengma sanai bacha choknai ang almost mongno dagi marnai dagirnai ajaga omon naija phaimani hingke lukrokni dabino tini oro kwnui bongni je boxel khlaimani ang mo khuchi amsani lukrok bo khuchi logi tongo sini subzonal chairman Pramodnagarni Boromgonang Ranjit OBC ni chairman Boromgonang Joy Singh tei joto lukrok tongo omono guri nyanya hini.